Twari twapanze yuko ku wa mbere tariki 1/12 tuba tugeze ku bikorwa vyo gutangura kubetona ama escalier, kandi turabona yuko atangorane, kuko ejo canke ejo bazoca kubetona iza mbere, baca babandanizako. Twagomba rero tuvuge ko muri rusangi ibikorwa bigenda neza, kandi yuko nk'uko babivuze ikingo twihaye turabona dushobora kucubahiriza. Turako turavugana n'urongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, niwe nariko ndibaza yuko azohava atubahiriza isango. Mugabo yanyemereye yuko muri FIFA bavuze yuko mu kwezi kwa kabiri bazoca badezinya, bazoba bamaze kumenya umu ingénieur canke isosiyete zo gushira kuri synthétique ngaha, kugira ngo mu kwezi kwa gatanu bazobe bahejeje. Turafise abahinga benshi ngaha mu gihugu bazobafasha ku buryo bizonyaruka. Rero ku by'inyubako, twaba dushimire umugwi w'abahinga bakora ijoro n'umutaga. Ibyo twababwiye bariko barabikora. Turabona yuko uku kwezi kwa gatatu tugiyemwo n'ukwezi kwa kane, mu minsi 60 niyo twabahaye kugira ngo baduhe pourtour y'ama escalier yose 15 yose yaheze yose, na hariya muri tribune, na hariya muri tribune nkuru naho nyine hamaze kuja ama escalier 15, hasigare inyubako y'inyuma, kuko inyubako y'inyuma zocera hezo mu nyuma, kugira mu kwezi kwa tatu tutangwe gushira kw'intebe kuri pourtour. Kandi turabona ko bazobishobora, kuko bakoresha abakozi benshi iyo bikenewe. Igikomeye ni ibikoresho, nivyo bihora bitugora, kuko benshi nivyo barakunda kwivugira amajambo, mugabo iyo turindira ibikoresho vyatumweko na fédération, ni ukuvuga vyatumweko na Stade Intwari, ntituba turagera aho, kuko nk'isima yose mumaze gukoresha niyo mwabonye muri stock iriyo, nta sima n'imwe twari bwaronke, kuko imifuko 12,000 yabaye commandée na Fédération Stade Intwari, ubu Dar es Salaam niho yagiye kwinjira mu mamodoka, amabehewa azoizana Kigoma. Urumva iyo turindira yuko dukoresha iyo, ubu ntituba turava ntituba turatangura, kuko hari tuba twacerewe amezi 2. Umugabo ngira ngo iyi comité de pilotage nta namwe yanditse, iyo ntimuzobe muza kurondera amategeko ayigenga, nta namwe yanditse. Muga twabigize kugira ngo ibyo ayo ma facilités ashoboke. Ni ukuvuga isima twaciye duhitana, isima yari Gitega, yariko irubaka Igitega, 3800 turayizana, tuca tuzana iyo muri Obuha 1000, Imakamba tuca turagera kuzana iyo kuri Nkuru Nziza, hama n'iyi 12,000 iheruka kuza, 9600 nayo nyene yari y'Imakamba ya fondation. Tuvuga tuti yose nije Bujumbura. Ivyo rero vyatumye tunyarutsa, vyatumye izo ngorane zitoto zinyaruka ziva mu nzira. Kandi n'aba engineer barabonye yuko mu minsi ya mbere nabo nyene bahavuye bagomba kumera nk'ababona yuko umengo umwanya uzobabana muke. Muga dukoresheje iyo sima n'isima izoza ya fédération yose tugomba tubizane ngaha, abo bandi dufise tuzoza turabaha mike mike mike. Nibaza yuko iyo idasama ishitsi muzoce muhawe ubuha n'inusu iyo ngaha Igitega, kugira babe barakora nabo ntibahagarika akazi. Mugabo isima nyinshi ijwe ngaha. Turashima rero, barakoze ijoro n'umutaga. Bwa mbere haragombye kuba ingorane za administration, abakozi benshi kubagirira ama liste yo kubahemba, mugabo ubu vyatorewe umuti ku buryo nta n'akajagari kakiriho, kandi hakora abarenga 700 ku munsi batonda. Tukibaza rero yuko ibikorwa bizokorwa ari vyiza. Ubu hafi amahera agera ku miliyardi 2 niyo amaze gukora. Turavye muri ayo, ni ayo tubona gushika ejo yari umuriyardi umwe n'850,000. Mu mahera bamaze kuba mobilisé, hariho leta baduhaye umuriyardi n'imiliyoni 289, hafi na miliyoni 230 na 300 nizo zimaze kuboneka. Mugabo kandi ntitwashotse tubwira abantu baterere, kubera hariho. Aho baratubwiye ko tugeza imbere yuko abantu bashira mu buryo bwabo ibikoresho tutarishura bigera ku miliyoni hafi 560, kuko murabona yuko nk'imbaho zonyene zosanga zitwara hafi miliyoni zirenga 100, ibiti, amamadrier, ni ibikoresho byinshi. Hanyuma ibindi n'amabuye. Amabuye ni menshi cyane, kuko murazi yuko hose ateza gusasa mu mabuye. Hama imishinge yose yaheze, imishinge yose twahejeje kuyikura mu kuzimu yose yose yose. Ivyo rero nibaza yuko atari ingorane cyane. Ibikoresho byihutirwa nibaza yuko abajeneri bakeneye nivyo tuzoca dukora ejo. Nibaza yuko turafise inama natwe, comité de pilotage, kugira turabe ibikoresho, cyane cyane ama fer à béton, kugira ngo turavye ingene bayakoresha n'ayakenewe n'imiburiburi, hasigaye nk'ibirenze 300,000 vy'amadolari ku ma fer à béton gusa. Turavye ama fer à béton, kuko bayubatse kijambere nyene kandi barongeyemo idari, kuko ubwa mbere twari tuzi yuko inyuma hazoca haba amesho hamwe, mugabo kubera hariho équipe y'aba engineer guma ngaha atakindi jejwe atari kuko yababwiye ati kuvugana na FIFA n'ibiki. Muga twebwe kuri côté y'iwacu harongeyemo idari ryo hagati, ni ukuvuga izoba isumvye uburebure iyi fédération, inzu ya fédération izoba igera hariya hejuru. Ivyo rero vyaciye bituma ya ma échoppes twababwira azunguka ikibuga yigwiza kabiri, hari ayo hasi nayo hejuru kuri pourtour yose. Umva rero, ivyo byose nivyagiye biriyongerako, mugabo twe ntivyiyongerako ngo tuvuge tuti bizotuma kumbure tubura uburyo, ko twasanze ama échoppes yongerekanye. Nitwagera kwegeranya amahera ama échoppes, twibaza ko bazoca yigwiza kabiri. Murumva yuko bamwe bagize iminsi babaza muri diaspora hehe, à gauche à droite, ngo kuba ngo kwandika ngo ama échoppes ngo bikorerwa mu kinyegero. Nta kinyegero, nta kintu kirakorwa, nta kimwe kirakorwa. Mubahumurize, ntihagire umuntu yibaza ngo ma échoppes ngo reka atanga mu kinyegero. Nitwatanga gutanga azoyibwira eka n'amahera menshi sore yose azoza, ko twabwiye ko n'imiburiburi twotanga basi imyaka 3 kugira turonke amahera yo gutanga. Rero uretse ivyo, hari isima nyinshi iteza kuza. Turiko turatekanya gutuma ko izindi toni 1200, imifuko 24,000, kugira ubwa mbere turihe bamwe, hama tubandanye dukora. Hariho amatiyo y'ama garde-fous, murazi yuko nayo nyene atari make, ni hafi kontenere 2. Hariho amakaro, turiko bariko barabihweza yuko ama échoppes bafise amakaro canke tubayafise, bariko baravyiga, mugabo bariko baratora inyishu. Hariho ibiyo. Twe muri fondation turabaha ibiyo bikwiye, kuko turafise kontenere 3. Numva turashobora kuba turabaha ivyo bakoresha. Nivyo dushusha umutwe kugira ngo twige turaja mu kubigura mu ma usines. Hariho ama sanitaires nayo nyene nabonye arenga 250, kubera ahantu hose yinjirirwa ama toilettes ni menshi. Hariho ama tubes yo gukora imiryango inyuma, imiryango, amadirisha y'ama échoppes kuzunguruka ikibuga, navyo ni sibike cyane, sibike n'ama tôles yayo yo kugera kugara. Hanyuma hariho rero ivyuma vyo gusakara. Nibaza yuko engineer mu ndwi imwe azoca agenda, mu ndwi atevye mu ndwi 2, ko yari yarindiye ko bava mu kuzimu kugira ngo batange kugira ace agenda mu ma usines. Mugabo nibaza ko yamaze gutanga ama spécifications kugira babone yuko ashobora kubikora. Nibaza agiyeyo acazana proforma. Proforma tuyirishe ni amezi 3 maximum, amezi 2 ya production, ukwezi kwa transport. Twe naho tutanga gashira ko fin mars nta ngorane, kuko vyo babishira ko ukwezi kumwe bakaba bihejeje, hamwe n'amantuze yayo, amabati tugomba yatari ayatagwa ingese. Turavye rero uko ibikorwa bimeze, nivyo uburyo burakenewe, mugabo ntitwo kwihebura, tubandanya dukora. Tukibaza yuko ivyo twari twatekanije yuko turondera uburyo bukwiye kugira ngo ibikoresho byose, kuko ibikoresho byose birenze umuriyaridi, bishobore kuza hakiri kare kugira ngo bibe bigume ngaha, hanyuma bakore neza ata ngorane bafise. Muri make rero ni ivyo. Hanyuma turashimira igisagara ca Bujumbura cagerageje kumobiliza abantu kugira ngo baze baraza gukora ibikorwa rusange. Ku munsi haza 200, 100 imbere ya saa 6 n'100 inyuma ya saa 6, kw'ikartie kw'ikartie. Ibi rero vyo gushiramwo abenegihugu ni nko kubakundisha ikintu kibica iwabo. Tukibaza yuko n'abandi bose bazoba baciye ngaha. Twarabonye samedi baje gukora ibikorwa rusange, abandi namwebwe murashobora kumobiliza abantu. Hariho abajene benshi baba sportif. Umunsi nzogira samedi y'aba sportif. Hama ikindi kintu kizoba gikomeye cyane kuva mu mpera z'ukwezi kwa mbere ni ukora amaparikingi. Tubaza yuko amaparikingi nayo nyene tuzogira isekeza ryo gukora amaparikingi hose, tukanetwaya hose hose, n'amamashini n'iki byose n'amakombagiteri. Ngira ngo tuzohagira isekeza nyene rimwe rikomeye cyane, nka kurya twagize isekeza ryo kubomora, tuzogira isekeza ryo gukora amaparikingi, kuko amaparikingi na parikingi iratuma ahantu habegwa. Hacariho ikibazo kijanye na pavage ya parking. Mugabo twebwe twaramaze muri Fondation Pax Burundi, bikunze mu mpera z'ukwezi kwa mbere zoronka amamashini afyatura amapave, amamashini abiri kandi afyatura amapave menshi ku munsi. Tubaza ko azoba yashitse. Twari dusanzwe tuzotwara Makamba, dutangwa gukorera ino amwe afyatura ama bloc ciment yo gukora ama échoppes, ayandi aca akora ama bordure n'amapave kugira ngo bazonyarutse mu gukora ama parking. Igikuru ni sima. Isima nayo mwayumvise ko tuzoyituma ko nyinshi cyane. Tukibaza rero yuko turavye muri rusange ata kintu kituciriyemwo, isango ni ryarindi, ijambo ni ryarindi. Nibaza yuko bavuze bati ijambo mu Kirundi, hariho kera baravuga bati ijambo twayaze ryoja mu ngiro. Nivyo rero. Hanyuma ufise ikibazo kimwe, bibiri, ashobora kubibaza. Ic'amahera murabaza, turafise konte yose. Ko hari ibibazo babajije bati gufyatura, none ko hariho izindi sosiyete. Burya mu bisanzwe tuvuze fondation ni kubera ku buntu, twe tuzanye imashini ntituzirihisha. Urumva nta muntu n'umwe ngaha mu Burundi wokwemera ko ibintu vyo bikora ku buntu, kubera fondation iriho kugira ngo ikore ibikorwa biteza imbere urwaruka. Urumva rero twe zishitse tuca tuvuga tuti zitwara i Bujumbura, baheze baca badugana i Makamba kubandanya. Urumva rero ntibo n'iganwa ry'amahera, ni ku buntu. Urumva habonetse uwuza uyizana ku buntu, nawe nyene bazoyakira. Mugabo tuvuze tuti nigende ifyature, izofyatura ama bloc ciment 100,000 n'akarorero, ni ku buntu. Fédération izoshiramwo umuyagankuba, hama igura isima, ifyature ku buntu. Nta marché. Iyo bari marché twaca tuvuga tuti ntituza, baba batangiye no gufyatura. Mugabo urumva ni kugira ngo tugire ntuze dufashe, en fait tugira dufashe kugira ngo binyaruke, kuko ni iteka ku gihugu. Hanyuma ati uburyo mu makonte twumvise umengo ntacyo. Nimba ubona tuvuga dusize amaguru hasi, ushyira na wasiwasi, nta ngorane ko nawe tuvuga tuti wewe zana umuriyadi niyo siko turakora, barazana, usiwe na wasiwasi. Ibi by'uburyo ni ibintu atamuna kuvuga. Na perezida wa fédération arigavuga ati kumwe n'uburyo bwagize, ndavuga nti ubu uregeranya ubw'abakozi, nta mukozi n'umwe duheraniye. Gushika uwo munsi nta mukozi n'umwe aheraniwe. Ni ukuvuga yuko samedi tuba dufise miliyoni 30 zo guhemba ku ndwi, dukoresha 20, 30. 30 nk'uko twavuze. Maximum 30. 30. Ku ndwi imwe. Urumva rero mugabo ko tuzogenda, ariko bizogenda baragabanuka, nta mukozi n'umwe aheraniwe. Peut-être aba ingénieur baza guhembwa ejo itariki imwe, nabo ntiturabaheranira kuko n'ubu turayafise, ayabo turayafise. Pour dire yuko ibi nabyo by'ibikoresho urabona ni byinshi, ibi tugira turabiriha. Nk'ubu turiko turarondera tupunguze nk'imiliyoni 200, nta ngorane, hama tuje tugira commande. Ivyo rero vy'amahera, burya amahera kuri nta, burya amahera nta namwe yigera aja kuri konte ngo yabone muri volume. Oya, uvuga uti bizokunda. Ubu ndazi yuko ejo tuzosaba yuko hinjira imodoka zishika zitanu z'ama fer à béton, zize zashyize mu ndwiza kugira ngo ntibahagarike. Hanyuma isima babe barakoresha iyo tugize turi turatuma ku yindi, nta ngorane. Amahera kugira ngo ubone nawe ukarindira kubaka ufise amahera kuri konte, ntazofurose. Mugo utanguye kubaka ntihagarika, urazora utangura kubaka inzu, utangura atayo ufise, ukagenda urashirako. Abakenyezi barabizi, babona umuntu yakanyishije kugira ngo ni ntuze. Rero ibi byo kubaka nta ngorane. Ku by'amahera, twebwe nka comité de pilotage nta ngorane dufise gushika ubu. Niyo zabaho zobibabwira. Hanyuma twibaza yuko mu minsi iza bizoba bimeze neza, natwe no muri banki tugatora amahera. Iki ni ikintu cy'igihugu. Natwe twavuga tuti tuba dutiza umuriyadi n'inusu, 200, 300 yahe abakozi, miliyoni n'inusu n'200 tubikoresha, baca baduha amafaranga tubasubiza. Kandi kizoriha ega ama échoppes n'amahera menshi. Ama échoppes yonyene arimo hafi miliyari 2 izo twatekanije. Kandi comité de pilotage izoba gushika amadeni yose y'ama échoppes tuhejeje kuyariha. None ivyo vy'ama échoppes ntituranabishiramwo, twavuze tuti turafise amahera, tanga kubaka. Hagira abaza baravuga ngo ntimuze kuvuga kugira ngo utagira amahera. No turiko turubaka, amahera bariho, nta na kimwe gipfa. Nico gituma twabwiye tuti gushika uyu munsi ama commandes twagize y'isima ntibwashike. Muga murabona aho tugejeje. Genda murabe no muri iyo hangari hari isima nk'imifuko 5600 bisigaye bigisigaye. Kubera iki? Ni indome duteranya. Urumva izo ndome nazo ni igihugu dukura aho tubonye hose. Ejo tuzoba kandi barandika ku munsi ku munsi, tuzobabwira ati izi stade yakoze kuri aya mahera, muce muraba n'ingene imeze. Mugabo intebe zozo ziriho nyinshi, umukuru w'igihugu yaratembereye, intebe ziriho zose. Twarahagaritse mu gutanga intebe mu gihugu cose kugira ngo iyiheze mu kwezi kwa kabiri mu mpera, catangwa kuzivisa bashirako hose kuri pourtour, hazoba hasa neza. Kandi kuri pourtour bazoba bahejeje hose no na contrôle no gusiga. Hariho irangi basiga kuri hasi, bazoba bahejeje no kwisiga kuri pourtour kugira ngo kaba kantu VIP. Baca baja inyuma naho, inyuma nta ngorane, inyuma naho vyoteba. Igikuru n'iriya tribune yonyene. Muga inyuma ntibizoteba navyo, kuko abafundi umuhaye bapande indwi imwe araguhereza vyose bikondoroye. Vuze uti mutera imiryango, bayiteramo, ujana bose mwese atera umwe ku munsi, kuzana abantu 100, imyango 100, imiryango 100, kugeza akaba iminsi 2 baba bahejeje byose. Mupfa gufatana neza. Nibaza yuko nta ngorane nyinshi zirimwo. Hanyuma benshi mwazohava bibaza ngo hariho amasoko atangwa ngaha. Hariho abantu bama bari ngaha bavuga ngo duhe isoko. Hariho abantu bama bavuga ngo duhe isoko. Nivyo, urashobora kuronka isoko, peut-être aba si isoko mutera, kuko tuba tuzi tuti i gravier kamyo naya. Au départ bagombye kuzana bazana ari benshi, bavuga tuti yamara ntimugire ngo n'ama cash. Bamwe bashaka kuza baramera nk'abagihugu bagira marche arrière. Donc rero ni vyiza ubonye abantu bose banezerewe, ubonye engineer avuga ati jewe nimeze neza, fédération ikavuga iti twe tumeze neza, natwebwe muri comité de pilotage twese turi kumwe, twavuga tuti tumeze neza, nuko tuba dushigikiwe. Umukuru w'igihugu yamaze kuvuga, ni itegeko yaciye afata n'umuhanuzi we adasanzwe, avuga ati wewe ntusose mu biro, muri stade engineer Mutodi ni chargé de mission kwa président. Mugabo amubwiye ati sinzosubira kubona mu biro, ntazosubira kubona mu biro, uzoba wapinze ku mahanga, imvura ikunyagire byose, amasaha ugenda kuryama uvugana n'umuhira gusa ibijyanye n'uko amasaha yo gutaha yageze. Urumva rero ni ikintu baba bashyizemo ingufu nyinshi, kandi igihe yaza yarashimye avuga ati aha biriko biravansa, natwe turishimye.